nai tong nai khapani takte boksong no jotono no lamsogo puliano tini ma family karon ka obose miya haisala no press meet dugi mankana Tripura Jonojati Suraksa Moncho ni bwkhaktwi kaisa press meet khlai saklai mani bwskangni 25 December hayakaiba Jisu Christ asaimani sal Christmas ni sinijago Christmas bro kaisa astobol no khlawo bro kaisa andolon khlainai andolon wngkha Christian dong no kebengui haikaba Christian dhormo no kebengui kaisa press meet khlaimani nukkana aro press meet khlaitanio aro ni naikol phangkha Shanti Vikas Chakma bai Miranda ni Jomatia brok ni khoktino obo saklajakha tei brok ni Tripura Jonojati Suraksa Moncho ni bwkhaktini okok saklajakha tini obono sanani naima hingkhe borok puliano sawo Tripura hao Christian dok Tripura sano bisi bangkha teisa sapiro phiaba Tripura sarongno Christian bo bango facility bo Christian no nau hinui hingke phiaba bolle bo dopani bagi kok saitong abo tabuk brangno saiman tinai tini oro sana naima hingke obose Tripura sarongno Tripura hao Christian bango besirbag bango hinui sabo hingke te ST ni facility bo Tripura sarongno nahari tongo hingkai ST ni facility joto kisa facility manai tongmani brok kheabano sajagye de na tamo abo to brangno saiman tinai boni press meet ni bisingtwi abono saklai borok phiaba borok le bo dopani bagi wansuk bo dopani bagi koksa obono tabuk belakeno malang chanai kot mano ongui tongkha haste ganangeno tabuk belakeno wana masingcha bwskangni salo 25 borok Christian no kebengui borok dhormo no kebengui samung khlaina thangka hangkai phiaba je borok dhormo no kebengnai borok bwsuk jorotwi dakti haikaba bwsuk jorotwi kuchugo kaimano abo to saiman tinai kuruksa kana khlai tongnai rongno dhormo borok sawo sekano borok dhormo ni biruddhe samung khlaiya hinui borok dhormo ni biruddhe samung khlaiya pu phiaba andolon khe tamni bagui khlaina nai abo borok saiman tinai belai wana jangnai koktoma nongkha fatar haste ni borok rok asuk phaiui Tripura hao tini sakao kasabui bekreng kusubui chawi tongmani khe borok ni mokol nude nukya abo to belai kheno wana masingchangkha fatar haste ni Bangladesh rok phaio salbrum no joyakari manjago haikaba tini borok rok hingkhe paharo karo khaiui jengba nokhu khamya twi maningya lama kwrui ha sekjago abo hai kwbangma khlaijak tongo phiaba aboni khe Tripura Jonojati Suraksa Moncho rok nude nukya belai kheno wana masingcha ang khoroksa Tripura wngui tini obono sanai khoroksa Tripura bai Tripura no obo hai kebenglai nugo buini bosongni borok no obo hai rok waisa pano samani nukya phiaba Tripura bosongni borok no Tripura ni bagi biruddhe o kok sapaio Tripura rong no buini borok kada kasu abole saiman dia phiaba Tripura no kasu tamni bagi kasu aro sabni chal tong uklogo sabni yak tong haikaba khoroksa professor khlai tongnai rok obo hai Miranda ni Jomatia obo hai kok sanani bini khogom mwre mwchangya obo belai kheno boniji saksang no nainani ojon boniji saksang no wansugui naimano je Tripura rong no nung khoroksa Tripura tini taisa Tripura ni biruddhe o haikaba dhormo ni biruddhe o nung kok sawi nung tamo mannai tini bo Christian dong no ST facility ni nung no ready ঠিক আছে নরে দিব যদি না Tripura rong ni biriman jingjal Tripura rong ni hawa Bangladeshi যত ওয়ানসা ফাইনার rong no nung nori khibi de mano phiaba abase singmung kotor hingkai Tripura rong no ST facility norma bai nini Tripura rok tamo kuchugo kaimanai tamo yok chama mannai tamo phyokjang mannai nung aboni answer wi de mano phiaba belai kheno wana jangnai kok obono tini bo ST facility ni Christian dok kamai thangbo tini bo nini Tripura rok kami amchai tongnai rok twi maningya lahar kwrui tabuk bo hospital thana hingkai waing bai balai ma tuma hai jaga obo hai kwbangma jaga rok tongkhu phiaba nung aborok no nung jotono clear ma khlainai norok Tripura Jonojati Suraksa Moncho ni bwkhaktwi obono sawo phiaba norok bwsuk jorotwi elem bak haikaba Bible te norok nayana phiaba norok bwsuk jorotwi dhormoni boino dhormoni kogno norok bwsuk jorotwi poribui sika bwsuk jorotwi nongni thanio aboni qualification tong phiaba abo to Tripura rok no sasinai phiaba obono ani kok khasano muchungma hingkai Tripura rong no
जों tabuk tiprasarok tirik thansa anglai tongmani jorao tiprasarok maya nanglai tongmani jorao obo haikeno kwbangma amjok mungni bisingtwi khlaino chini borok rokno orai porai teisa khlaina bagwi kok sapirka haino hai nukjak phaikha tiprasarokno swkangnani bagwi keba tiprasarok jara hindu tongnai hintu christian tongnai hintu chwngto kebono sajagya wngya hindu rokbo borokni kok bai norok bwskangni 25 December norok borokni kok bai andolon khlaina de khlaiya abo norok no saimannai tiprasa jara hindu tongnai rokbo christian tongnai rokbo obono koinai जों वान सुननानै नांगौ जों tabuk Christian Hindu hinui धर्म o haino hai chalo khiklaijagui जों tewai sesini dofa bai dofa nanglaikha hingkai जों koborna phasingja thangno abo norokno saimannai lukurok norok sadi norok khorang tisadi omono जों haino sring asugui tongoi tei inglia tamni bagui hingke tiprasarokno obo haikeno maje moide obo haikeno bisingtwi game dawinai haino hai dofa bai dofa walainani dofa bai dofa nanglainani kokno bare bano kasai phaio obo haikeno kwbangma rajniti tei जों thwngjago kwbangma dharma no tei thwngjago kwbangma jati gosti no tei thwngjago obo haikemano जों nanglai tongsinai ekaba nini tiprasa hingkai tini tiprasa hingkai tamni bagui o kokno sanani nang tamni bagui buni dofani borokno nugui lasimung kisafano kwrwida buni dofani borok mo haikai tiprasa rokni tei kwbangma kebeng mung phade phai obo rokno tei no belai kheno sungmung kotor asayo belai kheno wanama singsa asayo tinibo जों nugo kwbangma borok rokni bisingtwi tiprasa o sudu christian simingda st facility nawi tong aro kwbangma tiprasa simingda tong haikaba kwbang buni dofani borok bo to tongbli christian tei aro hindu muslim kwbangma joto kisino tongo eba nung culture nole nung culture no hamjak tongo hingkai christian ni bisingtwi se culture choliwi tongo tabuk bo tripura hasteo christian ni bisingtwi se riganai chama thini ni risa tokha kwbangma jatira jatkanai tabuk teisa truk kasai phainabli abono nung ware wansuk tabuk nung naine de kwbangma সংস্কার ni borok rok chini tripura o kwbangma chini borok rok no buni culture ni borok ri kising misik chumbuinai kanainai no town guri lainani jora se sopai tongkha nung aborok le mokol no de nuk abono muthupda mano abono se sikang thik khlaigra di nini christian rok nini culture no naragui nini riganai chama thaikanai risa tak borok kanai tongnai rongnai nung tamni bagui nini mokol phone habjakba tinibo abono sanani muchungo tripura jonojati suraksa moncha rokno abono norok clear khaidi norok tamni bagui o je chini borok rok asuk buni dofani ri haikaba kwbangma ri kising misik chumuinai style hini kwbangma khlailaiye town guri lai tongnai rokno norok tamni bagui abono saimindia tangoi tinibo christian rok obo haiklai culture no naragui kwbangma dignai chini culture ni ri chumui dress chumui traditional dress chumui tongnai rokno khe tamni bagui norok sajagya wngba abo kono sajak yangnani kokge tong tini abo norok clear khai ma sanai christian rok norokni bagui tamo kebeng mung tong christian rok hindu rok no haikaba kwbangma dharma ni tei kono kebeng mung kheda khlaiya abo norok clear khlai sanani khlaidi tei kaisa abono paithago sanani muchungnai tini christian rok no st facility ri bo bar repeat khlaio st facility jodi no cancel wngui christian rok thangbo norok tiprasa rokni jara biriman norok to sabo st facility man tlangi tongo christian rok bangmani gunei gachini tiprasa rok tamhnai facility manja kwbangma mata shokti maya obai norok kok sawo peba norok ni andolon ni bisingtwi jodi no accept wngui thangui christian rok no facility norok nori ribo जों तो facility ni bagui जों dharma khlaiya जों wngkha kaisa mwthangjaknai lama haikaba thwithangmani pore chini phola jotono je जों kok sai tongmani abono जों mwthangnani bagui se जों to dharma khlaio जों kono norok bai aro kaisa ta kaisa जों sejanani walainani bagui जों dharma khlaiya obo hai chini hingsa chini bwkhao kitsaphano kwrwi obono जोंनो elambago phwrwngo bible o जोंनो obono kok sawo Jesus Christ जोंनो obono sawo elambag ni bisingtwi mol paina swkang tiprasa rok haikaba kwbangma dofa rok hamyago klainai haikaba kwbangma amjok mung klainai kwbangma belong mung phainai obono जोंनो elambago phwrwngo elambag ni kok phaino tei no tiprasa rok haikaba christian jara tiprasa tongnai rok sudu christian simingya joto maniwi tongnai rok christian no maniwi tongnai rok o elambag bible ni bisingtwi no joto kok haikaba joto kaham phwrwngmani obono tei no swrwnglai no maya nanglai tongo kaisa tei kaisa jati bai dharma bai joto no tei no tonglai tongo।
pheba o raidano rakhogoi tongmani jorao ba tamni bagui abo hai khlai mokolo hatat chakhlai bipini kokjang nangkha obono belai kheno wana masingcha tini obono tiprasarok no sanani muchungo chung tiprasarok ST facility chungno Christian hinui norudi phano chungle pheba chung dormo ni kagya o dormo kha chung abo nini kono facility mana bagaiya o dormo khlai kengka chung nini nokhuk mana bagaiya o dormo khaika chung nini sorkarni tui mana bagaiya o dormo khaika chung nini ration mairum free chana bagaiya o dormo khlai kengka chung nini nokhuk mana bagai chung o dormo no khlaiya o dormo no chung khlaimani karon wngkha chung tui thangmani yagulo je chini phola je chung kok sai tongmani chung je ang hinui tongmani a phola no chung mathangjakna bagui se chung Christian dormo khlaio chung bini facility no lubi wngoi chung bini rang puisa no lubungoi chung o dormo khlaimani ya pheba norok obono kaisa paithago norok no obono sanai norok obono kok phiroknani nangnai tiprasarok jodi no Christian wngoi ST facility ni batil khlai rijak bo kwbangma tiprasa hindu to kwbangma no tongkho tabuk bo gami amchai kona koni joto hamya wngoi tongmani joto lama hamya tui kwrui satok jak tongmani joto tripura hao chini hao siri sitini hao je kubuni borok habui tongmani abo norok muthumnani nangnai jodi no kono news o kaisa chukno Bangladeshi tripura hapaikya hinui no khana kahangke norok aboni jawab marinai abo kubui kok norok abono jawab dimani pore hingke norok andolon jaba jespano khlai tongdin abo hingke tiprasarok maninai norok okongno mani uide naharmano abo norok kaisa 150 hingke bisi kok kolok sanani thanglia asuk saino ani kokno narwkha jotono no hambai tei khulumkha.